pháistí, Donncha ar ais arís agus féach, inniu táimid chun an scéal faoin ulchabhán óg a léamh. Féach, cén eisean agus an scairf mór oráiste atá air. N'fheadar cén fhadhb atá aige. Ar aon nós, rachaimid isteach, léifimid an leabhar is feicfimid. Tar liom! Ulchabhán Óg agus an Scairf Oráiste. Oxford University Press a chéad d'fhoilsigh, foilsithe as Gaeilge, An Gúm, Titania Feeney a scríobh agus is í Fidelma Ní Ghallchobhair a rinne an leagan Gaeilge. Scéal geal grinn. Ó, tá mé ag tnúth leis an gceann seo. Féach ar an ulchabhán óg. Ulchabhán óg agus an scairf oráiste. Ó, féach. An olann sin. Bhí ulchabhán óg ina chónaí in éineacht lena mhamaí i dteachín crainn ar imeall pháirc na cathrach. Ó, féach an ulchabhán óg agus é ar luascán, ag dul siar is aniar, agus Mamaí thuas ansin agus an scairf á dhéanamh aici, féach, agus sin tigín deas sa chrann, nach é? Féach, fuinneoga. Thaitin sé go mór leis suimeanna a dhéanamh. Féach, 2 plus 2, sin. Ligfidh mé daoibh sé sin a eagrú amach. Uachtar reoite a ithe, mmm. Agus bheith ag marcaíocht ar a scútar. Féach, agus é ag dul chomh tapaidh sin. Whee! Bhí rud amháin nár thaitin leis, áfach. N'fheadar cad sin. Ó, a scairf nua. Chuir sí tochas ann. Agus féach cé chomh fada is atá sí. Trasna an leathanaigh. Bhí sí rófhada. Ó, sin ceann fada ceart go leor. Trasna na leathanaí seo freisin. Bhí sí i bhfad ró-oráiste. Cuir ort do scairf nua, arsa Mamaí, agus beidh tú te teolaí. Hmm, ní dóigh liom go bhfuil sí lán sásta, eh? Ulchabhán óg. Rinne Ulchabhán Óg gach iarracht fáil réidh lena scairf nua. Baint úsáid as le do bhronntanas agus é a sheoladh go Daideo. Nó cuir isteach ansin agus é a sheoladh go Peru. Ach thagadh Mamaí uirthi i gcónaí. Beidh sé seo ag teastáil uait inniu, arsa Mamaí. Beidh an rang ag dul ar thuras chuig an zú. Ó, is breá liomsa dul chuig an zú, caithfidh mé a admháil. Bhí a lán scéalta éagsúla ag Ulchabhán Óg nuair a tháinig sé abhaile ón zú. Féach an leon mór. Grrr! Agus an eilifint. Wúúú! Agus an sioráf. Mungo. Féach ag ithe. Agus snap! a bhí á rá ag an crogall. Agus feicim cúinne beag den scairf nua, n'fheadar cad tá ag tarlú ansin. Ach tháinig Ulchabhán Óg abhaile gan a scairf. Ah, féach, chaill sé í. Ghlaoigh Mamaí ar an zú, ach ní raibh tásc ná tuairisc ar an scairf oráiste. Ná bí buartha, ar sise, déanfaimid scairf nua. Agus an babhta seo déanfaimid le chéile í. Bhí go leor rudaí speisiúla sa siopa olla. Ó, ach féach, tá an ulchabhán tar éis a shúile a chaitheamh ar an gceann sin. Bheadh an-chuid oráiste as an gceann sin a thaitníonn leis an ulchabhán óg. N'fheadar cén fáth. D'oibrigh siad go crua agus ar deireadh bhí an scairf nua réidh. Agus féach an gliondar atá ar an ulchabhán óg ag breathnú ar an ola agus an scairf nua á dhéanamh. Bhí sí bog. Bhí sí díreach fada go leor. Bhí dath gorm uirthi. Ah! Thaitin sí thar cionn le hulchabhán óg. Breathnaíonn sí. Sona sásta lena scairf nua anois. Go háirithe agus é sa zú. Féach! Sin an sean-scairf. Tá sé mórthimpeall muineál an sioráif. Ah. So, b'in an scéal faoin ulchabhán óg. Súil agam gur thaitin sé libh agus táim ag tnúth sibh a fheiceáil arís go luath. Slán!